Хасан аль-Басри, да будет доволен им Аллах, отмечал: «Если бы у меня было золото величиной в гору Ухуд, то я бы хотел раздать его в садака, организовав мавлид. О Аллах, одари нас такой же волей, которой обладал Хасан аль-Басри, да будет доволен им Аллах». خلق كلهم.